Lab Naj na. Ces tam sim no tog Nuj Nphu Phiaj txawb lub pob hau tab tom yuav ncaws. Ncaws tag nrho zog tuaj mus rau nws cov phooj ywg. Ncaws tuaj mus lawm. Tog Nuj Nphu Phiaj tseem ua tog tau pob. Tam sim no Pheej Xauj Xais, Pheej Xauj Xais tus npawb kaum tau lub pob sib khuam ko taw me ntsis me ntsis. Tam sim no yog lub npas tog Pheej Xauj Xais tau txawb ncaws, rau qhov tog Nuj Nphu Phiaj ua dawm ko taw me ntsis lawm yom. Tam sim no lub npas teeb rau hauv kam mab kas hais tias yuav tsum muaj ob peb leeg sawv thaiv ntawd, poob kas yus lub koj. Cia seb, npawb 14 tua kiag tuaj mus tsoo kiag rau tog Nuj Nphu Phiaj, tab sis mas xa lub pob tuaj mus. Tam sim no tog Nuj Nphu Phiaj tus npawb 11 tseem tau pob xa kiag rau tus npawb 21. Tus npawb 21 cab lub pob tuaj mus, tab tom yuav tua los tsis tua, tseem tsis tau tua thiab, nim muaj li loj zog tas. Hloov kiag dua rau tog Pheej Xauj Xais tau pob. Tog Pheej Xauj Xais tseem xa pob tuaj mus, ceev li ceev tuaj mus, tus npawb xya tog Pheej Xauj Xais tseem tau lub pob, tseem xav tias yuav xa rau leej twg tsis tau paub. Nws tseem lob mus lob los, peb noj, lob mus lob los yuav xa xa kiag los peb twb noj tau ob hnub peb hnub no. Tes nplaum cuaj nab qa, txais tau nkaus xa kiag tuaj rau nws tus phooj ywg npawb 15, tab sis tus phooj ywg npawb 15 ua lub pob plam. Peb noj, peb noj peb caug no. Lub pob tawm kiag lawm. Los yog lub npas cuam npawb 22 xa kiag lub pob tuaj mus. Tus npawb 12 xa kiag. Tam sim no yog lub npas maim, tog Pheej Xauj Xais xa pob tuaj mus. Tam sim no tus npawb rau tab tom xa lub pob, tuav lub pob mus tuav lub pob los xa kiag rau tus npawb 17, tus npawb 17 xa rov qab rau tus npawb rau tab sis mas tog Nuj Nphu Phiaj los ces tus npawb 17 tog Pheej Xauj Xais muab ncaws tawm lub pob tod. Nuj Nphu Phiaj tab tom cab mas, tab tom tau mas xa kiag rau tus phooj ywg, xa kiag rau tus phooj ywg, tus phooj ywg puas tua los tsis tua? Tua, tes taw plam tas, tsis nkag koj thiab tawm rau sab nraud lawm. Lub no yog kuv tus kwv ntxawg ib nyuag siab txias me ntsis noj kiag. Siab kub kub ces tib lo nplam tes nplam taw tag. Tam sim no tog Pheej Xauj Xais tab tom ncaws kiag lub pob tom nws lub tog tuaj. Nyob deb deb mus saum roob no, mus ze ntawd li neeg coob tsis mas tam sim no tus phooj ywg tseem yuav xa rov qab rau tus npawb 15, nws tus phooj ywg thiaj tau lub pob xa rau tus npawb 22. Tam sim no ua lub pob tawm pais rau nyob tog sab tog Pheej Xauj Xais yom. Tog Nuj Nphu Phiaj yuav pov lub pob los pov kiag lub pob los hauv no. Tam sim no tseem sib txeeb pob, ncaws kiag lub pob tag liab, ncaws kiag lub pob tawm plaws tuaj mus. Pauv neeg lawm na, kam mab kas na. No es nej twb noj hnub twg los lawm, xiab ib lawm los. Peb tsis tau noj tso nyuj thiab lawv ncaws pob ua si ua ntej xwb os. Xiab hnub vas thib 26 peb mam noj. Ua lom zem ua ntej. Yuav nqis rau nab toj pais no, cov yuav loo tus cees muaj xws li Khab Tub, Tub Muas, Yeeb Thoj, Lis Muas, Loob Lis, Xeeb Lis. Ua ntsis rov qab nchuav. Pov Kws, Kub Ntxawg Hawj, Kham Laj, Kij. Ho cov tuaj xam hoo yog muaj Noob Ham, Kub Ham.